posachedwapa tikuonesani zimene wachita Tsikana amene amati Tamia. Iyeyu lero lino anali ndi live yake kuzera pa Facebook page yake akuti amacheza ndi achinyamata kumawamva maganizo awo. Ndi Tsikana ameneyi ena akumupseza kumanena kuti zimene wayambazi sizimuthera bwino, komabe iyeyo akuti zimenezo akuziwa ndipo apitiriza chifukwa chokuti ali ndi chikondi pa Malawi. Takhalani pompo mumvesere kuti kodi kucheza ndi Malawi kumene iyeyo akuti amafuna acheze nawo, wacheze nawo mutani. Hi guys, it's Tamia. Sorry, I'm very late. You know, I was supposed to come here. Hey, I'm back with my phone. I was supposed to come here 25 minutes past 2, but then I couldn't make it. For you, I was already not busy. Yeah, Kumano, I'm sorry for that. Can you guys hear me? Mugundimva? Because I've never used this microphone but live in my using the kazonu banga my video, so I don't know what into kumveka muno bwino. The one ngazofila. No, I don't think my maonekedo anga marazi koma zomwe ndizi yankula, that's what matters. So ndikumveka muno bwino? Ndikumveka? Okay, ndikumveka eh? Alright, so I'm back with my phone. Oh my goodness, you guys. Wow. Okay, loud and clear. Alright, so shoyamba ndifuna ndikuthokozeni nonse pobwera pa live yanga yet. I know kuti paliso anthu ena omwe anthu ambirimbiri ali ma live komano anthu decided to come and watch this live, and I really appreciate that. Yeah, so tiyambe sirufuna tichedwetse nthawi. Yeah, alright. Ine dzina langa ni Tamia jawo known as Hana Jabeset paja dzulo napanga post ninazo kuti lero ndikhandi live kuyankhula zomwe achinyamata kuyankhula mavuto omwe achinyamata akumana nawo. Right, ndeno tisanayambe first of all ndifuna ndipange educate anthu za president yet akamena zoti fabala anthu ena akamanda opyeza pamati iwe Tamia usamayankhule za chanchani ari kunala china Robert Chasowa amayankhula izi ndi izi koma pano ali kuti kumanda opyeza. So I want you guys to understand something, okay? Who is the president? Akamati president ndani? Okay, president ndi mtsogoleri yemwe amalamulira dziko so akamena zoti president amakhala munthu yemwe amalawino munamulemba ntchito kuti akhale adzipanga ntchito ya president. Nde I don't think it's okay anthu ena mudzibwera mu inbox mwanga kapena mu comment muzisati iwe choka usamayankhule za ku Malawi, iwe choka usowa iwe auti iwe choka iwe akusowetsa zandale this and that. I'm not a politician. Ndiye ndikamakhala pano mayankhula zomwe mavuto a Malawi ife tikumana nazo, it doesn't mean kuti I'm trying to gain followers. It doesn't mean kuti I'm trying kuti ndichuke. No, wakhala kuchuka nachuka kale. Ndezo mabwera kumadza ndiopyeza choka we usowa musowe ndinuyo ndi njala, not me. Ndezo zomopyezana apa ya dziko lisira munthu. I don't think it's okay anthu ena akadziopyeza apa ma comment section zinazo zingozisiya nde mukamazisiya ano azitenge ndani mukamazisiya. Alright, so anthu mambakale kuimba mafoni rap, just wait. So as I said kuti napanga posti kunena zokuti lero timva mavuto omwe achinyamata kumana nawo. Yeah,
nde pale anthu ndithu anditumizira zinthu zomwe akumana nazo komano I don't think it's okay for me to be reading zinthu zomwe anyamarawo achinyamata nditumizire. Nde I'm gonna let you guys kuti mudzinimbira phone mudzifotokoza mavuto omwe mutani kodi mukumana nawo. Ndi anthu ena kuti kodi iwe tikakufotokozera mavuto udzipa uwasolve mavuto. No, this is my platform. Mwakazoti mayankhula chinthu chimafikira anthu ambiri. Nde usati kuti neyo I'm here to solve your problems. No, I'm just here to help kuti zomwe mukumana nazo anthu ena adzidzimva. Alright, so you're gonna call me pa number lai 083090132. Just wait. No, sina pode. Ndapoda sukudi wo sina pode re. Just hold on here. Wait. Nde mumaibe mafoni aba. Ndikayankhula chinthu chokudza kumalawi kuno. Hey, iwe choka akumanga iwe. Andimanga like ndalako chani kuti andimange. Hey, akumanga iwe. Dziko lindira munthu kuti mudzinopeza kuti andimanga. Andimanga kuti ndalako chani. Nde Malawi, let us act ngati anthu otani kodi ozindikira tisamangopyezana apa kuti andimanga. Anyways, let me just read it out. Mavuto omwe achinyamata akukumana nawo cause papa I'm not receiving any calls. I don't know why. So number ndi 090132. You can call that number if you like to talk about it. Okay. So mavuto ena omwe achinyamata akukumana nawo apa network ikuvuta. There's a lot of nyengo. If I forget, this is my phone. This phone is on here. I don't know kuti muri network ikuvuta how. Zero nine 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 090132. That's the number you can call. Okay, ndiye nobali wachinyamata wina apa andirumizira ize. These are mavuto omwe achinyamata ena akumana nawo. So uyu ndi Godson Dixon. Aunena zokuti Tamia, can you please ask them if Admag is still operating in Malawi? Okay. I have a call here. Hey. Alright, so this is Godson Dixon. Aunena zokuti Tamia, can you please ask the president if Admag is still operating in Malawi because chimanga mpaka 100,000 sizoona. So that's the way. So I have a call here. Tuone kuti uyu anena kuti chani. Hello? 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 Yes, mubwanji. Ibuno gaino. Muli ndi zofunsa zodandaula kapena zofolokoza. Tili ndi zofunsa. Okay. Guys, mukumumva? I think anthu akukumva. Yeah, okay. Go on. Kodi tikatha kuti okay, aba ndi mafunso angapo komanso ndifuseke funso loyamba. Alright. Tikakutita funsa funso junji. Muli ndi thandizo loti mutodithandiza kapena solution ina yoti mutodipasa. Okay, so thandizo tupereka papa ndi loti lipange reach anthu ambiri mavuto omwe mayouth tikumana nawo kuti anthu amene amayendetsa zinthuzo asolve. Okay, jabwino. Yeah, that's why ndabwera live pano pa anthu ambiri. We have like 4.2,000 anthu 4.2,000 watching this. And I think message omwe yankhulidwe pano ifika anthu ambiri. Okay, thank you. Tipitilize. Alright, so you can call 090132 if you have anything to say. You can call it. Ndiye no ada Godson abakufusa kuti. Tell me. So we have another call here. Hello? Oh my god. Mafuna angoduka bwanji. Tidzile network kapena jana. Okay, wina sawa kuimba hapa.
My youth, you can call me and ask any question concerning zinthu zomwe zili kumaye kuno kuli mavuto magazi samana mizani. Okay? Awaso yadukaso. I don't know what is the network kapena chani, I don't know Hello? Okay. Hello? Hello. Hi. How are you? I'm fine, and you? I think you. Wrong number. Wrong number. Oh, okay. Okay, fine. Ndiwona ngati anthu ambiri mukuopa kuyankhula apa chifukwa how wrong number how? Serious? Anyway, manena 0 090132 manena 090132. Hello? Yes, muli bwanji? Ibwino gayi. Tili bwino, muli ndi zoyankhula zofuza kapena maganizo anu azinthu zomwe zikuyendera mwayi uno as a youth. Ine Moxford Chuma. Somba. Okay. Ineyo kwambiri ndangofuna uthenga udakhala kuti wafika kuliku kumaka za family ana bangati za ma ite. I mean ngati ma processing. As a position, okay? Amene ali pa pending pano kwenika ali mbebe ntchito kodi gwa amene wawo pano pa zinthu zawo zili pa because tikuona kuti ali maipita ambiri omwe up to now kanali angopasidwa magani. Okay. Hence muma ujeni manifesto awo acha 2019 munalionea kuti 1 million jobs. Kuoneka kuti mugulu limene lili entikaje sizi kuenda ndeti mafrati ziwe kuti kodi zinthu ngati zimenezozo akuzifu pati panopo. Alright, atokoze. Okay, zibonga. Okay, so the reason why ndikufuna anthu adzimba azinena okha is because sinofuna anthu adziti Tamia jama peka nkhani. No, sindipeka nkhani. You can see anthu okha kunena zokuti 1 million job, where are the 1 million jobs? People, that's what people are saying. Ndosati munthu adzika Tamia jama peka nkhani. No, I want people to be calling adzilongosola zinthu. Okay, you can call manena 090132. Alright. Hello? Hello? Yes. Hello. Yeah. Yes. Inandi Wanyamare. Yes. Yeah. Inandi ndi mafuto anga wati forokozani ndithu mosaopa dziko lindila Malawi osatela munthu yande forokozani ndithu. Okay, bwana ineyo nali ndi mafuto nena kuti ndikati ndafa mashopu zinthu zomatu akwambiri. Ndimali ndifuse kwenikweni zoti kuchitika ndijani then niyo mupange respond wamvera. Zinthu zikudula. Okay. Zikomwe? Okay. Alright. So tonse apa tikuzimvera tokha achinyamata ambiri akudandaula kuti zinthu zikudula. Gayi zinthu zadula. Panopa okay, wachinyamata wenaso wayimba apa. So I'm gonna let people speak. Sizachinyengo izi. I want people to speak out for themselves. Alright. Hello? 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 Masalaba? Kasomunogaini? Yes, yankulani ndithu kamu ndi mafunso kamufuna mungopereka ndemanga yanu ka mulinzo fusa masukani ndithu. Zofunsa zilipo. Fusani. Lembe ngongole zanisi. Hello? Lembe ngongole zanisi ndi drama sakupereka. Munalembetsa zanifi ndi drama sakupereka? Sakupereka. Zaulimi ndabwera drama kwa wena ndi igwitsekiro zaulimizo umene asankha ndalama rani botsa ndalama zilikwenzera gogo ndi mpaka bana sakupereka. Okay. Chabwino zimene zindithu ziwafika. Zimene zili bad. Okay. Munabweka ndalama zinga? Ndabe ndifanda mazakwana 6 million. Okay, jabo ndiye mpaka pano sizinafike. Mpaka pano indeka.
Koma nini kudaba ngedabweka zawena. Sinaleka kumenya kutubezera. Okay, jabwino. Ndioti amva omwe ankaendetsa za Nefizo. I hope message you wafika, eh? Jabwino. Okay, tathokoza. Alright. No, this is what we need. My youth adzita kuimba phone ndikuyankhula ndithu. So this one more piezana apa yayi. You know what, guys, eh? Akamena zo okay. I have another call here. Hello? Yes. Muli bwanji? Tili bwino, kama muli bwa? Tili bwino. Ya mwendizo yankhula binazofusa. Zikala zolankhula ndabesale munazofusa. All right. First of all, let me thank you for the opportunity that Yamata ku Malawi. Because kupereka voice yatu ku authorities. Ena akamene munasingati. Opportunity ndio soa. For the mwina mabwanao amango banga zayoka ifetika dijalankhule munasingati gire ku madiveza ba 6 September bano. Umanga dziko kwenyamata ku Malawi kulira kwambiri kuti employment kulibe. Very true. Oje pamene ali panchito timasale lake timabinati. Yes. Adundu akwera daily. Andale wamene maoneka ngati ali ndi mayankho ndalamazo ali nazo iwowo akumachita kugawa kwanza minasankhuta agawira. That's very unfortunate. Yes. That's Konga ranyamata ku Malawi ntchito zikusowa. Ntchito zikusowa. Ntchito zikusowa definitely. Simukunama. Ophunzira trinawo ambiri kuma ntchitozo ngati sizopezeka. Ndalama ndimene kukutayi kwaje kungokwateyire. Ranyamata umene kozipanga mapulani ena ake. Kuma pano pasakutheka asowe. That's very true. So ine chachikulu just want to thank you for the opportunity. And iwo ampe makamaka kubomako kuti akumva ife tibweza pa 16 September. Ndipo ndingopempha kuti tonse tisazale zedi ndizakuti tilisoka. Chabwino. Otherwise anthu awawa atizunza kwambiri. Okay, chabwino. Thank you so much. You are welcome. Mukuzimvera nokha, this is live. This is not video yopanga edit. Kuti ndidzapanga edit, ndidzikunamizane pano kuti mayouth ati izi no. Anthu mayouth akuimba mafoni. Imbane mafoni osati ndisowetsa. Iso. Palibe munthu mene musowa ndi njala mukayoso muimba mafoni. Hello? Okay. I think I'm gonna leave airtime, or I understand what is in the drama you saw, it's even hard to get airtime these days. Hello? Yes. Yes. Mseweri mafuna alifusina uli ukoti mnaenda bwanji. Okay, nkani ili bano siya kukote. Kosinanga antwena awagesa ngoti just because I have my issues ku court ndi awesa ngoti basi ndi kuti sinzia nkula yanjani koma no issue mene isi ku court issue ili bano ndi othadiza tose as Malawians there I don't think that za ku court is necessary pano. Okay, fine. All right, thanks. Guys, makazo remember phone make sure muzitsitsa ka mumvera ka radio ka mumve muone na TV, make sure muzitsitsa zomwe mumvera because apapa ndi zomwe ndisokoneza. All right. Hello? Yes, muli bwanji? Tili bwino. Muli ndi zofusa kapena zongoyankhula? Lero? Yes. Azongokamba. Okay, kambani. Alright. Ndinangodabwa ndi dziko la Timel Mandela. Okay. Ndinkhani yamapeza chimanga njala ndi amene amba kalekale. Okay. Komano zimaoneka as the government, measures and leadership yawo, measures ukuthi we should deal with this issue. Samagambilana. Okay, the problem indona zokuthi antimaoba citizens. Antuja? Timaoba kulankhula citizens. Yes, anthu amaoba kuyankhula, that's why now that's a good platform iyi kuti anthu at least azitha kuyankhula za ukhosi wawo, so you guys can speak out
Akulu anje kuliwo samadoda ngikho kubizala. Okay. Bali mama mbimbiri ngikuko muna mina mangu khala mene salimidwa. Yes. Sanga kwanisho mina kungo tenga mama mina dawo as a government. Kuinga bono machini za education kumalima. Kudino as a government azilanga simanga mama kapena goma de chila place antina zitofidira. Because the land ambili mene yaito mina seweni. Okay. Yeah. So as a government that wakandi hangu kamala minaja kwa enwaje idi kumali ma the government kena go tokadi ndishi mangasho kwani ya shukuja kwani ya mtiko matu. That's true. Kama no ifeo ngada ngudi kudi tubindo mbuma mukodi ndea sangadi zile banje. Okay, akumvera ni fa platform hii imaonedwa ndi anthu ambiri nde I think message imene nditu iwafika anthu amene akuyendetsa zinthu ze. Yeah, okay, fine. I heard so good guys kuli kusana kwa botika mapela kwa botika ya kula zingena aka kumapanga za greenhouse zadi. Akumapanga ya? Akupanga ulimu wa greenhouse tuta. Asika mapela kwa botika kumbazira. Sindikudziwa zimenezo koma ndotofunika tifufuze. You have to find out. I heard the good mego kula zungu akupanga ulimu wa greenhouse. Azungu? Of which akumapanga kwambiri ma vegetables achina ma green pepper, ma carrots, tomato, onion. Yeah, now tikutenga malo tukumpasa mzunguyo anthu obwera. Uzo ambobwera kumpasa ngazanga ma greenhouse. Yedi kodi ife pakwani kafa za government kujua ma greenhouse ati. Tikupanga pato. Why giving msobwera? Okay. So amene ni maganizo ano Kwa ndimaona kuti ndawukwaje analengera ndilawo kumpasa mzunguyo. Kudazika ngaibuzo. Okay, ndisunga thamulanda kambuzo somene ni azunga madibangira tiki na igwawo. Okay, yeah, kuma dathokoza pa maganizo ane. Okay, Zomwe. Alright. So ameneyo ndithu ndi one of my youth ya kumalawi kuno kupereka ndithu madandaulo enaso akumapereka ma opinion. You guys can call 0999090132 dziko sila munthu dziko ndi la Rosa Malawi. Okay. Hello? Tamia. Yes. Yeah, okay. Thanks for the opportunity to say. Right, Tamia. Alright. Mwendizo yangu anazofusa. Ine kwambiri ndi kuzokalazo yakula komanso munanga say ndizofusa bit. Alright. Yeah, you know panopa life imene kukhalira. Maka kwa munthu oti he or she is working. Yes. Yeah, my issues ake ndi like zinthu zadula kwambiri. You can imagine kuti unachimanga uya at 100,000. And just imagine wina wake salary yake si 100,000. As I'm talking, I'm working in a salary younger. I can say it's 195. So how am I going to survive? You see? Doing? Yeah, and anthu omwe amabagila kuti 100,000 is indeed amakazura anthu they are financial stable. Then I feel like kuti I think anthu omwe amakonza dziko let akazura akonza mavuto. I think adzanga side yonse kuti okay fine chimanga chili 100,000 bag months. Yes. Kodi munthu akumudza angakwanitsa kugula izizi because I feel like anthu ambiri amayangana side yomwe they can manage, which is not right. Yeah, so ndidandaulo kuti okay, even if you could increase like salary in the age based in how am I going to survive? So ndikukonsendi kuti nakamapanga mabudget awo kwatatipanga consider ngati nyamata because tikuoneka ngati sidi kumalimbikira zati mpake makese zati nyamata kungokwera every day yeo kuwafa mwakuti wina waba wina uku the kind of issues, this is the way all the story is coming from. Like imagine you say 100,000 yachimanga mlimini with 25,000. You know? Zosaenda. Akhandijani ndipakashani pa Malawi. Zosaenda. So ndikukonsendi kuti kumene kwakamapanga mabudget awo apange consider ndithu kuti nomwina mwana otherwise tizikuyenda komabe tikumana pa 15 September just ready kavoti kaileso kali pabwino. Okay, ziko mudathokoza. Yes. Achinyamala muli kuti pano tibopyezana kuti usamaye kule iziro kumanga kusowetsa iya itu tiso watoka ninja
tidziyankhula, you know, we need to speak out. Anthu ena not even anthu ena afe masale athu sakukwanira even bag ya chimanga, we can't even buy it with our salaries. Ndejonda anthu amene mukonza zinthuzi, please mudziyang'ana maside onse kuti okay fine, chabwino you are financial stable, komano ena afe 100,000 kuti ena afe tiyipeze 100,000 timafunika tigwire ntchito tilandire yomweyo tilipire school fees yana, yomweyo tipangire rent is in this. Then let us do things equally. We are youth, we are still young, we don't have access kuzindrama zambiri, you know. Hello. Hello. Yes, hi. Hey, hi. Yes, mwendizo yankhula binazofusa. Indeed, ndizo yankhula. All right, yankhula nditu. Indela babantu nengozo litukolakanika wachidule. Wantu dzikolakanika? Ndiye kulavuta osatiso masewera. Ivi vanopala kumpeza muntu unozonzurukwa wakudowa. Kandi wakuti kama nazuri kudowa mkwatu, kwasungu mkwatu, akudandala mafuru akati. Mafuru akomwewa. Okay. Ndesinkhaniso kuti swazina zonzuru kuona kupita musana panopa. Imagine kuti panopa black market nini? Black market itu. Panopa ili pa 5,000. Mwaso ina akunafika soka pa 7. Kudino tukulake dana napita ntako nditumwa mwinyomo. Ndapeza mamawa maiti akusintha mirengo. Maiti mamawa akusintha mirengo ajani ya zinthu. Sira miya jani nditu amini ndonkhwana. Iyi ndeta miya japa no ndi live inuso nditu akusintha mirengo ya zinthu maiti. Ndapaso shomweyo. Akapeza akusinthaso ma 12. Banji akuti pa kuchoka maiti mukufika pa 12 papa kuti revolution ajirika dai zinthu zasintha. Ndayo mweyo ndakalosa shoko mweyo mema kati so mwina hello. Yeah, ndikumva. Mema kalo akangotere kuko zimene zijazo kungofuna ngopinani ndachibana kwambiri magezi tukolakanika ipi chabwino tathokoza okay, amenewa anali one of the youth akuti dziko atulawakanika. Ineyo sindifuna za chinyengo ndikamena pano kumena zoti guys dziko lawukanikani itu mudzi ndimange koma mayouth okharu mayouth anena okharu koma guys ziliko tu. All right, mayouth tumizane nditu. Hello Tamia. Yes, hi, mwindizo yankhula binazofusa. Ndizo yankhulana. Evani tujia cha tujika cha blogging itu. It's okay, those ni famala uti mamvana. Okay, yeah, on the point imende mabwe saleza hapo. Ineyo tuankajanga ntwele na kuti I know zinduzi kuvuta Malawi. Mano, the fact that we have to understand it's everywhere. Yeah, I know. Komano tikamakandi mentality kuti zikuvuta everywhere. Ndodi it's like kuti fail no tukupanga zinthu za everywhere. Koma fail ndifa Malawi tizipanga zinthu zathu za Malawi. Sati kudali sakuvutika nde lose tizivutika. I don't think that's a good point. Yeah, I understand, but try to understand my point where I was trying to mean. This one na kote. Zindu zikuvuta. Komano if we stand here kukupanga mina accuse kuna kutumina bomba likulagisa sindi na wajibani komano tikamaona pa ground to say the fact is ndunde zikuvuta komano if you are nyamala tikamakandi mentality omapanga chaba kuzindoti for duty zindu zikuvuta fuwa mwina cha usokole that means to practice komano paife toka nyamata ni muntu yakataka. Okay, nde weyo muntu atakufusa zoti ku Malawi kunoku ukusangana nezomwe zinthu zilili ungankhe kuti yakapena ikapena wayankha zoti chifukwa choti kuli kose zinthu zikuvuta. That would be a big no. It's a big no. Yeah, ndefeyo we are here to try our best kuti zinthu zomwe siziwendazo ziyambe kuyenda because we are the ones omwe timakhala in trouble. Apa we are talking about zinthu zadula. Pamene zinthu zomwe kwa ifeyo zadula kwa anthu ena si zinthu zoti kwayo ndizodula. Yeah, exactly. Today that's why we are here trying not to fix what I'm trying to fix komano zinthu zomwe tudandaula ndifuna ziwafike kwa anthu omwe mapanga amalongosola madongosola zinthu omva. Yeah, komano utenga so nimafuna so ndiyankule zina kwa anthu amene because ababa ife tukukamba definitely utenga nzona kuti owafikira
Ndizo ndizonena kuti mwina ndalama za Malawi sizoti timene ndalama tinazo komano akuluakulu ndalama za mangorani amangozikhalirira pezo zoti patuluka mwina edina yangeso zinthu zizaziti zifika komano percentage imene imafika kwa anthu fe imakhala yatani yoyeba chinyengo is too much. Iweyo usamaye kule kuti just because anthu ena akakuvutika ndoti basi dziko lonse likuvutika like I want to ndimafuna wewe uyankhule point imeneyo. That's what I wanted you to say. I was going there. Komano kwambiri ndazi sogoleri athu kwambiri amakonda ndalama amazikonda soyoka ikamati kunda mamwendera kusa komano amazikonda yoka saganizira dziko saganizira anthu awo because munthu ukakhala msogoleri that means ukweneka zoti usogolere anthu ndengati anthu akuda ndaula that means usogolere palitani palibepo kwaganika. So it's better maybe to step down. I can say so. Okay, thanks Thanks, Tamia. Okay, fine. So, I mean, on the Sindiza Chula Mainet, I'm not going to review anyone's identity, Bano. Komano, I mean, on the Mayuthi. Yeah, I mean, on the Mayuthi. They are saying this on my platform. I like your point, Siru Mamagaye, Siru. Kuma ndeti ndantu anzelu tinda antu anzelu komano nzelu zijasazi bulitsa no bagu sinangama ube njani. So this is the platform. Hello. Hi. Yeah, Bobo rumwendizo yangu labena zofusa. Malawi lero nyamata zibe zofusa kumazo yankula ni nditu masugani dziko odisira munthu ndulatosa Malawi. Exactly. Ineyo maganizanga ndiona kuti ine ndimadabwa kuti dziko lathu Malawi. Ndimavuta patiko chifukwa even maiko akunja akabwera kumalawi kumene amaona kuti ifezi ndi kuthekera konse kuti titsakukhala dziko lochita bwino kwambiri. Komano azitsogoleri athu situziwa kuti amakhala kuti akhalira chani amakhala akhalira mito ifo kuganiza ndi kumavuta kwambiri. Chifukwa sizoona kuti basi malo alipo ambirimbiri madzi alipo ambirimbiri basi kumakaika magadi malo amene aja azingolondera zopanda pake. Zosaenda. Sizoona zimenezo. Ine ndimakhumudwa ngati Malawi weniweni. Makhumudwa kuti koma zimene zija president akuona ndithu zimene. Wewe kambiri fe kukhumudwa. Komano you know what it? Nemesanga kuti anthu ambiri anapikidwa manipulate kuti akazora wayankhula mavuto omwe akuma nawo mu dziko amati akusowetsa akutani nde panopa fetu zathetsa zimene zopazo ndipo zimene zozo ndezikufunika zithe. Yeah, zithe. Chifukwa zimene zikazilekerera ndetikuonongaso Malawi. Kwambiri ndipo anathu azavutika. Exactly. Ngati tizikonza panopa president ndipo ngati angakhale ndi mwayomvera izi zimene tikukambirana panopa akwenera amvetsetsa ndithu kuti palibe anyamata ambiri amene tili kumalawi kuno achinyamata ndifo ozindikira mwanthu ozindikira palibe amene akusangana ndi zimeneyo akupanga kwambiri. So akwenera angozikonza pamenepo. Okay, zikomo kwambiri tathokoza. Okay, alright. Mukuzimvera nokha amene ndi mayuthi achinyamata azinzanga. Azinzanga ndithu ena kudandaula ena kupereka mafunso ofunika kuyankhidwa. I know kuti anthu ena mukuonera ena mupanga record. Anthu ambiri ndithu akuimba mafoni. He said it. This is not edit. This is live. This is happening live. Malawian citizen, where are you? Hello? Hello, yes, Tamia. Yeah, muli bwanji? Ndibuno kaini. Tibuno mwendizo ofusa abinazo yankhula. Ndinde manga. Yes, yankhula. Omadiyamba ndinokoza chifukwa chotenga step iye kuti tithe kuyankhula mu masuku. You are welcome. Yes, panadainake I think ngoyankhula chapo mpano. It's unfortunate kuti ata amene wapanga demonstrate pa platform ya chinyamata ino kuti ndikuma mutu. Chifukwa kugamba zimene chifukwa chonena kuti akufotokoza kuti zinthu zikuvuta kwina kulikonse. Wow, so we don't want that mindset here, my guys. Yeah, amene ndikunena kuti ndikuma mutu chifukwa chani. Ndikuma mutu chifukwa chonena kuti tingotengera one variable chabe ya imene zinthu timanena kuti zikuyendera mziko kuti kati zikuyenda bwino kwasi zikuyenda bwino. Inflation imene akayendera mziko muno ku Malawi kuyambira chaka chatha fika December.
kuchokera mu August chaka chatha inflation for example inali about 33.9%, full inflation inali 42%, na full inflation inali about 22.7%. Yes. Mbele mafika mu December inflation kwa leo inafika pa 28.1%, full inflation ni pa 35.6, ndipo na full inflation inali pa 16.8%. Mungu tenga inflation imene kupanga compare ndi mandate za Zambia pomwepa. Ku Zambia in July ana around 15.4%, September around 15.6, ndipo December na seka around 16.7. Pamene inflation yato tumateka nda around 33 to around 40% in December 2024. And kungo tenga January mera ambira tayambone high note inflation ikukwera almost daily. Kwambiri. Mama sale anthu sakukwera ya. Yes, kungo jokera December 16 kufika January Waja has lost value on the parallel market with about 55%. And in every 7 days, Waja kumaluza value with about 6%. Meaning kuti zinthu zikukwera anthu akuvutika masale sadaka lomwe aja. Waona? Wina kamabwera pano kwanena kuti zinthu zimeze kuyendiza zikuenda pasikosi na future akwerekeza ndi maiko ena. Munthu amene ndo umamiru ndipo ndo umamungu choyamba ndipo munthu amene so achinyamata because it doesn't represent a section of Malawians ya achinyamata amene amaganiza kubwino ndi amene akuza ziko meli kuendera lapansi. Yeah, that's right. Amene achoke ku platform ya achinyamata kuno apite ku platform ya akulu anzake kuja. Ya akulu. Akulokota mukana amene. Zikomo idathokoza zikomo. Guys, please umayankhula anthu ngati achinyamata samayankhulanga kuti ndino anthu if you know kuti you are financial stable, I don't think dzikoli muliona kuti likuvuta. Koma ife achinyamata afe magays ntchito palibe zinthu zikungokwera tikayankhula muti ndisowa ndisowa kuti musowendi. Hello ya muli bwanji? Ibino gaeli umeneko tili bwino mwe ndizofusa panazo yankhula ndisiku la zongo lankhula to basiri yankhulani ndithu dzikoli ndilatonse Malawi sila munthu ya ine choyambira yeni mafuna ndapempha inyamata zinzanga wasizoona kuti nkhumba akainenepese pokaipha sizimachitika zimenezo sizoona kuti nkhumba akainenepese pokaipha Nikaye mukweze dufuna amve antwe sinangatu anthu ayisanga kuti dupanga edited. Alright. Inde yankhulani momveka ndithu anthu amve. Ndikulankhula ndiwalangiza inyamata zinzanga kuti nkhumba sitimayinenepesa pokaipha. Amen. Tazuzika zaka 5 zimenezi. Panopa kwangosala miyezi yochepa kuti tikavote. Ndipo mwakuyamba kuti kopa zasona sizimachitika nkomwe ayinyamata feta kati usalidwa panopa ndipo mwakubwera kalikiliki wawo funa kuti kopa chonda ayinyamata azizanga tisaonongese kapena kupwetekesa ana umwe akubwera sogolo muzaka 5 zina zachuluka anathu akuza kuti zaka 5 zimene zopwetekesa what about zaka zinazo mulimi panopa tipita kumavuto mulimi panopa wangonamizidwa mwachisazo ineyo kuno kumachinga tinatuluka koponi komano sinagule olothumba limodzi nkomwe tinatuluka mmuzi anthu muzi onse mmene umakhalira muzi ukangotuluka anthu 6 okha anthu 6 okhaonso kupezeka kuti okagula ndi awiri okha ena onse osagula sizoona ayinyamata imi ndiwoti madalire panopa kumachinga kuno tikuya chiteze zamanya zalizowesa chisona Wamoti muna magari thandize kolonkhani yafetezo ndipo zilimbika sote chonse tingamadaliyo mwe kumalo kupushana mwongati kufetereza tingathe kupangisa kuti chaka cha mmawa tizasurvive bwino bwino njala tisazaive kuwawa komano chili chonse kukhala failure kodi ono chabwino funso kumati zasona a project omwe sana malize aja zaka 5 zonse za matani yeah Olimba titaona zaulika zitu zambiri mbisi na mazili pomwe za 16 iva ndi pomwe akuti azamalize zomwe zikusaiza kuti timuvotere zaka 16 mwe azangu malize saso zitu zomwe zomusana zimalize zomwe zizosamveka kuli bwino tapase mpata anthu oziwa ntchito tikapita olo chilichonse ndi pomwe ndionera kuti ndicholephera umboni wina tikapita kunduna za zomwe zasankhidwa ndizongotengera chibale komanso kuziwana kuchipani kwawoko pomwe unduna umayenera kuti pakhale munthu wodziwa akamati minister of agriculture akhale munthu wodziwa zenizeni kuti uyu
apanga ikozi kaya kubunda ata kuyendesa bwino chitukuko bwino ikono naye ndipoti ndi anthu odakoza kuyendetsa anthu amadigiri komano it seems like anthu amakonda zolembana okhaokha zongolembana okhawa chifukwa choti munthu anathandizira kampeni kapena zinthu zomwe zikuti bwerekesa Malawi kwambiri sila munthu kapena sila mtundu wina wake izi kwambiri ndiyeno chomwe ndingapempha inyamata zizanga chonde tivote mwanzeru nthawi yaimwe kuvota kwa nzeru kungati kutipangisa kuti tizasangalale kambaso tikavota mopepera ngoma kungaiza tipangisa tizavotike nthawi yayitali kwambiri wachinyamata omwe akundimvera pakali pano malangizo anga ndi amene tathokoze ife kuno kumachinga ndikuimya kuno kumachinga tikudandaula kwambiri chabwino ndiye osangotengera kuti poti chigawo uyu wathu iyayi titenge tsogoleri imwe angathandize mbali iliyonse chabwino tathokoze koma kwambiri makunyadiyana na Tamia jawo umenewo sharp so pamenewo ndi modzi ma youth kumalawi kuno akubwera ndi madandaula awo anthu as you can see this is live streaming live on Tamia Just page. Hello. Yes, muli bwanji? Ndi bwino kainoyo. Tili bwino. Muli ndi zofunsa kapena zoyankhula? Zilipo ndithu ineyo choyambirira. Ndimafuna kuti ndikulimbikitse. Kuti ntchito imene kupanga babayi zizinde zofunikira kwambiri. Ife achinyamata tikuvutika ndipo ndikuno zambiri zimene tikuvutika nazo. Kwambiri tikatengera dziko ili limene boma lathu lilandira lilalanda mphawu anthu imene jadi tikapanga mwina tikakhala panga mademo aja zimatithandizira ifo president analipo kale aja amava madandaulo koma kunapezeka kuti panopa kutchinga kuti anthu Aduga, I think network. Guys, if you want to speak out, 0999090132. Pano sikufuna muntu abwe adzatipanga manipulate kuti kumangani boma yanchane. No. This is Malawi for us, for Malawians. We have what we call freedom of speech. Papa freedom of speech yatu tukuuza mwadongosolo. Because balantwena freedom of speech ama user mobwedeka anthu ndiye failed kuuza madongosolo. Hello? Muli bwanji? Ndibwino gayi. Ndibwino mwendizo fusa kapena zongonena basi. Ineyo kwambiri ndingogwiza ndakula chamera ngochoka kumene valaini aja kuti nkumba sitima inelevesa abantu ayofuna kukaita. Mfuna mene jandagwiza na kwambiri ine ndikuimbira kuno kuchikwawa ku East Bank. Komanso kuphatikizirapo. Noko kuchikwawa ku East Bank. So unaonongeka zenizeni za ntchito zijalo kuonongeka zokuti olongakhale nduna zimene zinabwera kuzapanga misonkhano kunoko kuchikwawa palivonse. Nzere zosolongosoka magali mutu anabwera kunoko kumanaenda movutika kwambiri kuzapanga misonkhano palivonse. Nde ineyo ndikungodandaula kwambiri nkhaniso pena yakukwera kwa mitengo monga ife mavenda amene mapikula katundu mulimbi mashopo amwenye. Mashopo amwenye katundu ndakukwera tsiku ndi tsiku mwachisanzo ine wapanga business ogulisa standards. Standards zimene tinkazigulisa 3,500 kwacha panopa order ili pa 5,500 kwacha. So just imagine ife magulisa 3.5 kunoko kumuzi. Nde ku town order ili pa 5.5 isi tigulisa morana. Makampani akukweza mitengo mena kufunira mashopo akukweza mitengo mena kufunira chonsecho president linawo akuetsa kupanga ukana. Ifuna Tamia ja. Okay, ndathokoza. Ziko. All right. Number ndi 09 mayouth ndi 2 kodi ru program iyi ndi yabwinotu 0999090132 mayouth ya ku Malawi imbani ndi 2. Hello? Asera mwanyi. Sabuno gani mwendi zofusa binazo yankulu. Tamaga sister. Yes. Ineyo ndamva zonse zomwe anyamata nzanga akula mavuto siyana amene dziko lino likumana nako. Komano ndikhoza kungoyankhula pa mapeto pake kunena kuti I think ichi chikhale nophunziro kwa ife achinyamata komanso dziko lonse la Malawi. Chifukwa yenena kuti ifeyo tili ize kwambiri kupusisidwa kapena kunamizidwa ndi anthu andale kwambiri. Nthawi zambiri izi zimachitika kunena kuti munthu wina akhoza kumapanga try his best
amene ali president pa nthawi imene yoyo kumaoneka kuti zinthu zikuyenda kuchoncho ndalama mwina kumakhazikikako because sitingayembekezere kuti atsogoleri ako zomwe alipasa makopiti matumba komano the moment ndalama yathu ija ikukhala yokhazikika zimene zijazo ndi gwero lonena kuti china chilichonse chimatani kodi chimayenda bwino kusowa kwa mafuta ku forex zimakhazikika zinthu zimene zijazo anthu samasauka kwambiri munthu kukagwira ganyu wako kupeza 2000 imadziwika chokula kuti ukhoza kupanga bwanji komano ikamachitika kuti devaluation ya daily basis yonena kuti pa kuchitika devaluation yoti munthu for example uli ndi 20 million ili pa budget yoti upangire zina zake usanapange chinthu chija pakubwera devaluation 40% kapena 50%. It means kuti ndalama yako ija zili ngati akuchepesera pamene paja chifukwa zinthu zimakwera automatically kupangisa unena kuti iweyo you are still in trouble, you can't accomplish zimene iweyo unapanga a plan kuti ineyo ndipange izizi. Limene ndivuto limene ife ngati Malawi ndimafuna ndichenjeze unena kuti please mayufi kaya wina aliyense kandi ndani ifeyo tiyenera tikhale anthu ambiri strong minded people. Tisakhale anthu ongonamizidwa kuti basi wina wake choita kukawa ndalama kaya wina wanyamula thumba lake pamutu la fedeleza kuti ili lizakhala 100 kwacha ife ndi kumangomvetsera maboza. Waona ineyo I believe lena zokuti munthu akhaza kuti akufuna mavoti ya anthu munthu uja amafuna no apange manipulate anthu kuti okay fine anthuwa they can manipulate anthu. Yes, amayuza njira ina ili andinamva zisango zizapitaze wina wake ankaimira ankati of course sindichula dzina koma akulu amene yoyo amanena kuti ineyo kungowina aphunzitsi onse ndizagulira magalimoto amayo ena amene akunkumbukira amene akhoza kumukuziwa kuti ndi ndani ndizagulira magalimoto wina aliyense zinthu zonena kuti olo maiko amene akuchita bwino ngati olo South Africa really better than us. It's not able to mean and you know what's funny? For example, President akayankhula zoti mukandisankha president mwina thumba la chimanga mudzagula pa mtengo wa 10,000 ndi anthu akazola amuvotera kena wakumufunza kuti kodi president mese munati wakhaza kuti makhala president chimanga tidzagula pa mtengo wakuti. You know what they did? Amati musamayankhule zaboma sayankhula. So I think ndithethe zimene zizi otherwise tizipusitsidwa. And azingorena miza one after another kumana mayena kala kunyamula matumba pamuda fekeleza mana pa stage izi makutama kuti ozi zachitika zinthu zimene zijazo ifesi tisamaona wani mulawa ya munthu kapena kuchuka kwa munthu uyo tizingoona ability ya munthu uja kuti akhoza kupanga lead the country mwantundu wanje maona chifukwa chanopa tikunkumbukira president wina ake sindimuchula udama kuti indi mutayi yake umkhana sangakhale perfect njina chilichonse komabe ena akumasiyanisa ndi ma previous head of states amene amwina anali better than zomwe tikukumana nazo panopa. So things are worse. Yes, things panopa they are worse. Of course ngakhale pana ma problem kupano panopa it's just too much than zinalili kumbuyoko ndino panopa anthu akhale achape maso asukusule maboza a munthu ina aliyense kuti uyu tiziona kuti kodi uyu akhoza kutithandiza kapena angotinyengeza angokadetsa vota akulu 5 years ndi ambiri ena amene anavota ulendo kapita uja panopa takayika kumanda takakwirira savotanso anawo akungovutika pamene zikuchitika zimene zizipa panopa ndi disaster zingamafotokoze one by one akuti all over the country maona ndi nkhani ndionena kuti pamapeto pake nfani limbikitsa wina aliyense wachinyamata kaya usatengere ndale za chigawo kaya umakhala chipakati kaya kumpoto kaya ndikwa ku eastern region kaya kuti ku south chanchane zisiya zimenezozo ingoyang'ana munthu amene akhoza kuthandiza kuti apa zonse ziziyenda bwino mdziko muno maka kumbali ya chuma ziziyenda ifo zonse zimakuti ambiri tikwaonawo zikuchokera pa chuma kusayenda bwino kwa chuma mafalikira kumafika ukundukundu mapero ake akumangopanga problemu zomwe zachitika kalekale COVID-19 dziko lanje I remember president akatafusidwa unena kuti kodi zimene zikuchitikazi macyclone flood achina COVID-19 mukanakhala inuyo mmene munalili kale muja izizi dziko lisilikanafika apa anayankha kunena kuti ma problems are always there komano zizitengera president kapena leader one time ine yoyo kunena kuti asolve bwanji ma problems aja asamango kulima kuti apapa ndiye basi zavuta olo nyumba kumangoti zavuta moja bwanji anaja bwanji we munthu onena kuti ukasofe kumakathamake maganyo kuti tipeze njira zina tithandizire ndani
ithandizirebe Malawi chinthu zizikhala kuti zikuyenda bwinobwino. Koma otherwise tizingokhala ndi anthu amene azingobulima nzawo izi zitanambisa ndakuti mavuto awanambisa ndakuti tsono takusanga iwe kuti ukhale pa position akaina kuzama mavuto anthu enaswe. Imagine ngati tinachosa iwowo it means kuti ife tinapanga noti ma problems awo chabwino tinayika iweyo olo mupira sitimapanga lipolisi player amene akusewera bwino kwambiri kukayika mphepa timasintha always kutenga amene pandayi amene ka watu opaka asakuchita better than ujeni kuyika wina wake kuti akapake position manager akaonjezere mphamvu zina. That's what we do. Chimodzi likamasanga kumayika munthu orandi thandize. Yeah, tathokoza. Zimene akhala kunena kuti mama nena misewu kaya amanga zitukuko zomanga Malawi samaja kumanga skulu kaya kodiru misewu ijano ineyo opinion yanga ndiye anthu akamena zoti kumangidwa misewu it's like kukhala nyumba yazose momo komano njala muli njala. Sinanga anthu no amati kumalawi pano kwambo kuoneka bwino ndoti zinthu zikuyenda. It's like kuti anthu akukhala mu nyumba chimashoni yazose momo komano akugona ndi njala. Then I think issue ili panopo we need to focus the cost of living than upanga focus mmene Malawi ikuonekera kuti ati kukongola, you know. Inga zikuvuta zinthu mukoza maenda paseoba basi chabwino mukoza kuendesa gali moto olowa basi suka museo muja ndindima kuti mutu sukugwira zungulire naona. Anyway, thank you so much thank you so much and yeah, all right, okay. Okay, fine. 0999 090132 Mukoza Wimba 0999090132. Remember, this is not number yobanga edit. Komaso if you want mukoza kumane na maina anu if you want to review your identity, if you want. Hello. Yes, Tamia. Yes, mwibwangi. Tribunal gaini. Tribunal mwendizo fusa wabena zongo nini. Ipe tufuna zinene inonda kwezi njatu asinyamata. Ndiye no nkhali njone nonena kuti janke za sona joyambirira. Za sona, okay. Sona ija sana janke sana kwa inspection. Amaina janke za forex. Forex, okay. Zanjala. Ajanke izinto zimenyezo kuti ife yajinyamata karamine zili zirote chibanga zilize. Ndifo yori wajasanka kuti asajanke daire. Nifake feyo tatani tabwira pano kunena kuti yayi ife tibira kupitirira Tamia kani ni mafuto ake. Ndeti mfujina ndimafuna nezo nena kuti let's say mameka farm. Mameka farm zimoi unokundonena kuti ndote. Kuno mameka farm zaja ndona kuti let's say liboma limene lingabwera. Ndenge mameka farm zaja ndizilima. Ife kuno kuti madalira akizati. Lime let's say koja uza ndaliboma lilime. Majala likoza ulima let's say kawiri kandikatatu. Sima koja uja boma lizilima zisa nchilo mameka farm zaja. Azitilila koja likolola ibeza forex. Kuchoka pamene vovo nditiko zolima jima. Wina aliyese panopo tozoti panopo ujene vulo labwira lina kuti kulinda. Panopo boma swedeza amina kugawanisije bweza umapata mufina aliyese amina ali kutegera onena kuti ndishuka kubanga osanina kuti kwapata ifoda wandaku zibania. Ndiye panopo mukafunika ike Malawi state zinazo pambuyo. Yes. Ndifuru maizezi njaka. Okay, dathokoza. Okay. Wina wake muri watukwana pano amene yuyu ndi njala. You just have to understand kuti zinthu sizikuyenda. Anthu akwenda like anthu anatopa. Amene yo nditukwana amene yo ndi njala. Ndiye iweyo ndi njala yakoyo apatu panga zoti njala ithe kusoma tukwane pano. Undimve? Okay. Hello? Hello? Okay, 093090132 093090132 anthu akutukwa nawo ndi njala. Ndapa tukonza zora anthu asamatukwane. Sinanga wenda otopa awenda ziko sikuyenda ndi anthu angotukwana, ungotukwana, ungomangitsana. Hello? Hello? Yes, hello. Mwendizo fusa nazonena? Tamia. Yes. Zabwino.
Bobo. Ine chimene ndingayike kwambiri apa pa comment yanga ndiyo kuti ife wachinyamata titengepo gawo. Yes. Kutenga gawo kwathu si kungoyankhula komano tifunika kutuluka kumayankhula zinthu zichamusaopa mupanda mantha. Yeah, that's why pali program iyi kuti anthu azitha kuyankhula ndithu zomopezana pano yani. Nde china chimene chikumandikumbukitsa ife wachinyamata tikofoka kwambiri. Kumaso ifeyo nduzandaleza I think bwezi tikutenga nawo gawo posaopa kuti khaulibe kanthu khauli yani kumano funika kutengapo gawo. Kumaso china chimene ndachiona ineyo kumbali yanga zokhuza president amene uyu. I think sakugwira ntchito pothandiza nzeru zake zimene ali nazo kuma I think akuchita kumamuzira kumapangana chikwangwani. Akuchita kukhanga kuti amuzira. Kumachita kumamuuzira ndi alibe nazo tikhani zabwino khani zo. Oh, it's like ngati kuti pali anthu ena ake nayenso akumuyendetsa ngati pali anthu ena ake akumpanga iwe tiye apatu apa iwe apa ona. Ndi koma chachikulu chokuti feti anyamata tilimbikire komanso tisafoke anthu wati maika ndi feti macho saso ndife. It's like timalemba naina kale kuti munthu akhala president amafuna mavuto kuti akhale president. It's like kuti Malawi amamulemba munthu ntchito kuti adziyendetsa Malawi. Nde I don't think it's okay kuti president kapena anthu omwe akulamulira dziko adziuza mphamvu zawo kupanga threat anthu. That's not how it works. They let people speak out. Ifeyo tenti yankhosa pachina chilichonse khati panga makuti basi palibe vuto koma ifeti yesese kumbali yathu fa dziko likumene kupita papa dziko lilathakale ndipo zikapitirira izizi zikapitirira zifika zoti mwinaso kuposa Zimbabwe tizinyamula ndipo ana athu ndipo adzasafara if we not gonna act. Chifukwa ineyo I remember pali anthu angena akamati amati nthawi yakamuzi kuti munthu sumayankhula atamakumanga. You know? And then I don't think it's right kuti nafesa kuti dzikhalanga kuti nthawi yakamuzi I don't know kuti allegedly anthu amadero. We don't want our kids to suffer. Ndeno kumaba president akankauti akumamvera mwene anthu akumauza izi oma social media tikankhula koma I think mina ma message athu olo mafoni athu mina amakutali ma advisors awo amauza kuti izi musamamvere izi mina mudu a BP I think so. Zakanakhala kuti akumazimva zimene zili background zimene ife achinyamata tikumayankhula mina zina zake bezikuwapeza mu mtima muka komano yahe apapa 10 odi ndikunza apapa I think mina. Okay, tathokoza. Tathokoza. Yes, all right. Okay, sha. Achinyamata akwiya ndipo achinyamalena akunditi kuwana mu comment section njala. Kodi njala lero makisi zoti munthu dziri kuwana atu. Koza kungobwera paiwe chokatamia chihule iwe ili njala. Dziko sulu yenda anthu angotukwana. Ndi anthu amene akutukwana si wawa komano ku Malawi zinthu zikuyenda. You just have to understand them. They are like people are going through a lot. You know, panoba my criminal cases are very high. You know why? There's no jobs for youth. And uhule ukujuluka umbava ukujuluka pala anthu ena kuti they don't want to steal komano they have no choice. Nde in the country bakazo kuti zinthu zikuyenda ama crime ambiri amachuluka pamakhala high rate of crime. Then you want your kids to be criminals, you want your kids to steal from other people, you don't want that, right? Then you need to speak out. Osababula bana kutamia jagu kuno zipanga zaji na Fiona arindi zipanga za makomedezi wow ineyo yemweni mabanga makomedezi ndugona ndi njala. You think olo makomedezi museka simuseka. Muntu akani njala you don't find makomedi are just so funny. So useka so mangotukwana muntu mena mabanga makomedi kurachoka makomedi akosaseketsa ili njala. Ili njala. Hello? Hello? Yeah, hello muli bwanji? Tili bwino muli bwa? Tili bwino. Muli ndizo yankhula kapena zofusa pano? Tibe zofusa, tichabe ndi chilungamo. Yes, yankhulani. Ife munga Malawi. Tikudandaula kwambiri. Kamba kakukwera kwa zinthu. Yes. Mene tikukhalira. Ndizoti ndi president ifambire tachosera. Yes. Fama balopanda fukaziya zota tingokhala ngati kuti basi bwana tukhala bwana tili moyo.
Ndiye mafuna kutenga akawafika kasuwafika. Kumene aliko. Asadandaule mwina kudanka kutaya Malawi chachalifa tazuzika nthawi yokwanire. Tazuzika kwa kukulu. Ndetu zote pa 16 May zose zita. Pa 16 September. Ndio kusavurika kuti live yachiyamata chanchari zakoza zokhazokhata kufika kwa kukulu. Okay, jabula thokoze. Zikomo. Okay, zikomo. Alright. You are most welcome, my youth. Kadzimba. Si ugwira number. Okay, si ugwira chifana anthu ambiri awimba. Awimba, that's why bena sika yo ugwira. Okay, 0999090132. Hello? Hello. Yes, hello mlibanji. Tibuna mwendizo yankula kapena zofusa? Zoyankula kwa. Yankulana. Ine wisto nizoa mwale. Demagai, wait guy. Daina zokuda anthu amene atukwa nawo ndi njala, musamawa yanki, just ignore them. Njala. Kwaja yagwa, anthu asatukwane, atukwana. Let them be, let them mock me here. Azitukwana. Asiyena azitukwana. Ndi atukwana zenizeni ngati simudzi yankula ato, atitukwana. Hello, yapililizani, bebani. Okay, manena kuti. Ine ndiwona kuti msogolo wathu ali anthu ambiri amene amamputisa. Maza nduna. Zikuoneka kuti akumamputisa kwambiri. Takuyenda chiganizo cha yekha. Ngati kumayendera maganizo a nduna zake, that's what you're trying to say. Okay. Yeah. Ndine ndikuona kuti chimene angapange asamazere kwambiri nduna zake kuti mwina mwake ziganizo zina zikhale zazeru. For example, sona ija muli zinthu zambiri zimene zinazazidwa ndi maboza. Okay, ndifuna ndifunse if you can answer the question. Wodi za sona zija amachita anthu kumulembera? Zije zomulembera ndithu. Okay, and there you mean the president sakaona kaye before kuwerenga wa Malawi? Sanaone, for example, Kurumpi. That's so bad. For example, Kurumpi. Adane chituko china chake. Koma tinapita umene kuja. Tinkaendera zina zake ifeyo. Koma kuchiona chinthu chichi pa foundation. Ndiwona koma pasona pajamesa ankanena kuti ichi chidatha. Yeah, tinachiponyako ku page yako kuti ayise koma paliza kuti sako. Yeah. Ndikuona kuti zinthu zambiri amangovesedwa koma osakaona. Yeah. Okay, tathokoze. Ndio atonana koma tasala pang'ono. Okay, siziwomo. All right. So, you mean okay. Does pajari mudindi ndi case ku court ndeni samaya nkule zambiri nchana. Omano I just want to ask it. You mean Zomwe amene president is like anthu amachira walembera like iwo osakaona kale ngati zachitika. That's what you're trying to say? Then that's so bad. That's so bad because I'm sure you cannot present a speech yomwe you don't even know kuti Zomwe ukuwauza anthu it's true or not. Anyways, let's continue. Hello? Hello? Yeah, muli bwanji? Tibwinoga inuyo. Ndibwa mwendizo ofusa banazo yankula. Ile ndizo yankula. Okay, yankulani. Ndi kuthokoze kwambiri ifa yopanisa program imeneyi. Okay. Nefuna ndiwe mpaji nyamata. Kuli 10 September tikavote. Kukuona kusogolo kuti anato kusogolo kuita zodani. Yes. And so we are suffering. Kwambiri. And ineni mapita nchito, komano is very painful. Kumona kuti ndama mwende kupia nchito yo. Kupita nayo pansika. Ndeo kuti saving 1 week. Ndibe nchito wase. Ndeo kuti you should imagine ngati number 5. You should look at cooking oil. Uone ma place ajinali yose. Going up. School fees are where. Kumano umazi koso kuti. Kodi iwo akubomamu.
ngati mbambo ngati president sangakhale pansi kumaganiza kuti okay akuluakulu enakusankhani nduna can you control this komano zikuonera kuti akugona now akudzuka akuona kuti tifuna tikavote akudzuka kumazana kuti sona and look at the sona munthu ngatali mbambo amene ngati ena kulima munda amva kuti alima munda amaliza amene akapange check verify from the wife kapanga verify ngati anthu tali alima kumati namiza kuti apanga chakuti without the media without the help of you ndekuti ena afita kufind kuti zinthu zili bwinobwino pomwe zilisali bwino. So with this platform ndithokoze kwambiri ndipo ndikupempha anthu ine ndili ndokwiya ndipo ndilokwiya tikwiya chinyamata tisasekerere zopusa tikwiye tikavote kutengera kuti ife chabwinina tikufika 35 years komano tione kuti after 35 ndikuti zakhala tamangira 39 chama 40 5 years zikubwerayi tikavote kuti tikaone visionary leader tisakapusisike tikamenye nkhondo kuti ine ndikuvota by then anthu ena zakhala kukwatira ena kukwatiwa asikavota kuti mwana wanga pampandi zizakwanisa kumugulira zizampirisa sule yabwino so ndakulati nawo maschools akhala kudula ndakuti ivi ndikamasagula state maschools akhala kudula so anthu fe tisapwetekeke tisanamizike kuti things are working on the ground sizili bwino. I was listening alando that amana kuti anapita umozi. Imagine the whole family anthu kumagonera denje no umfa kumapita munda kumakagonera denje. That is a painful thing. Yet if I'm not kugwira ntchito even panapita kugwira ntchito ndalama ingopita no investment that we can't even invest anything. Yet ndifati nyamana kuti kama zati tikupanga zaka 40 zaka 50 lindi mphamvu zati kama zata tizakhabibe choloza kuti ndi nyumba ndi galimoto ndalama zingopita pokudya. So let us vote wisely and achinyamana ngoti boma ndromwe iwo ukasindi zokuti amadya kuti kama amaganiza zotani akavote sonawonso azaona kuti 5 years ngalamene azakhali pampando ngatakanika apapa kwinawo zakati kufupita komanso achinyamana Olimba Mtima ndipo zimene zizakhati kuzilekerera kose kumpadire kuti yonapanga kalekale ndikanachosamini wakalekale ndipo zitafika panopo komano timaopa alina kalindo ajasuta malakwisa timaopa ndeni mafuna kuti president omene azalowe akazapanga zopusa wina SMS vanga zopusa president achinyamana zizuka ndikumucho wasazilisa na ulombeke sazapuse ngati tikupusira panopa tikulira kwachakungo kwa daily panopa tikumalira ye tonsekerera munthu mapanga zinthu zopusa khala chinyamana odzuka tokukutira zinthu. Tathokoza kwambiri zikomo kwambiri zikomo ndipo nanso wina anapeka dandaulo awe anena zokuti ati mapanti adula sakuvala mapanti atsikana. That's so funny. Okay. Hello. Yes, Tamia, Bobo, muni ndizofusa kapena madandaulo chabe basi. Zoyankhula jamba tuyamikire chifukwa cha platform iyi. You're welcome. Yolola wina aliyese kuyankhulako zomwe akumana nazo. Yes. Mine is just an idea. Kuti mina next time can't you manage mina kupanga engage one of the authorities kuti mina andodiza assured kuti zimene ndikufotokoza papali wina wake will be brought a task akapena kuti atha kutibweresera feedback. Okay. Well, it's just unfortunate kuti mina ndali za ku Malawi kuno because I like the slogan ya anduna mumba yeah amanena kuti people over politics and you having publicized this platform kuti pakhala zakuti mwina ngati anthu ali ndi mtima wokonda anthu awo one of the anthu akundunako kuti ndundunawo zachinyamata wina wake akanapezekabe kuti apangeko nawo participate amve kuti achinyamata ayankhula chani koma it's unfortunate kuti tilipo tokha anthu aja they don't care bola iwo zawo zikutani zikuyenda komano apa message iwafika. I believe kuti message iwafika komano you know anthu akazo they are financial stable, they have they have power more than you, they don't care, they can do anything. If we are just trying it difeana difeana kwa yo like ineyo like ndine mwana wa anthu omwe like I don't know komano
I hope the message you figure, and we are not even against anyone here. We just want the change as Malawians. Yeah, that's what we want most, Kwambi. Yes. Yeah. They should love this country as the way they love their families. Yeah, they will love their households. I think that's the spirit we need. Zomwe so and they would win okay. That's the problem. That is up Okay. the problem is only out and to Ndali because Tiran Pawi. The Shannon Ninda is up with Jaguar. Hamavanga so that's the big problem. Many now they mavuzo and then those Osaya, Madame B in the trade at Tokoze. Zivo. But I'm a Muru and Rosaru Janet. Njala. Njala. Tuga niga bullet from Balajimanga. Ule Pelodua. Kaziruanan. Nemwesanga muntu akabwe ndiru wana aba titets alive. Tuzatetsa njayanu yaba. We are just trying. Muntu ajiru wana aba isanga dichoka yewe live yanchane. I'm not attacking bomb. I'm not attacking anyone. Ninjala antu mwena aduwa na comment section ninjala yawo. Aso wendi wo. Afa ninja. Nikulangu rugwana. Hello? Hello? Yes, muli bwanji. Tiri bwino kaino? Bwino muindizo yankula abinazo ofusa. Tiri ndizo yankula nditu. Yankulani nditu. Iwe ulidandika wambira leo tu wana rap. Ujogepo. Imagai ujogepo ampa. Chogapo. Iwe olo 100,000 ulibe dulilipo tu. Koma you are here kutukwana. Dawa ku blogger. Koma no I understand kuti izinto sizilibwino naso lipenda ndimatukwana pena so ndimatukwana ifoti njala zimsuzu kuyenda ndalusa ndikublog no sindikubloga ndikusiya hello Yes. muli bwanji Ndibwino kaino Tamia. Ndibwino mwendizo yangu abina zofusa. Yes, I said I'm calling from UK. Nduwimbira kuna UK. Okay. You utaona number yanga. Yeah, number yangu dabaso Yeah. So, all the way from UK. Yes. Yeah. So ndiambe ndijonje. Ababa kusianga nyo kusia phone yedula. Kumabe I don't care because I just feel like at the wait. Yeah. To save tuwonera ngati kuti anthu andalewa amalisaukisa dala cholinga yudi tizanyambita muone chisanzo chimene akupanga mudi the so-called vice president and I don't feel that guy is fit to be a vice president. I'm sorry to say this. He's not good to be a vice president. He's not fit to be a vice president. Okay. And the guy panomba magawa pansi. Pansi ntileyani mu Malawi, common Malawi pansi. Akupataga mudi fize drink whatever. Magawa mabanzi ndi mayala ma drink. Mudi ga fize, not froze whatever you call it. Mudi froze. Ndi muntu froze aga mu froze ara nine. The whole vice president. Imene yo ndiponya rumene. Ama gawa mabanzi ndi frozen and daniso. Okay, a vice president. Mudi vice president one. Okay. Wow, I didn't know. Yeah. No, I saw it from social media. The guy is doing mabanzi along the way. I mean, you see people are desperate. Vice president. I mean, how is it as a country? No, Tamia, I'm being honest with you. I mean, as a country, is that the right direction we want to take? I mean, it's very unfortunate. I'm telling you. But the thing is, that's why it's keeping that country. Because you have to government is accountable for people. Yes. Of which names and you are the only youth, Olimba and Mtima. Thank you. I'm a celebrity. They're just useless people. Because what is happening there and Malawi, common Malawian, I'm Fudiga. I'm sorry to say this, may sorry to say this.
Jeremiah Nenga Chidima. Chidima wanted to enlighten people. What was that? Do you guys, do you know, Malawi, it's your taxes. You know? So I feel like everybody will go so my in the kind of the art as so what's a maziwa? But I have a what the fuck? Them going to go the ground and open them up. Okay, that goes it. Yeah, right. Alright. Ine zogawa mabanzi ndi mafrozes ndi sanami. I don't know. Ichikaudi nadziwa ndakapanga background about this, but I didn't know. Anyways, let's continue. You can call 0999090132. Hello? Hello? Yeah, muli bwanji? Tibwino. Tibwino mwendizofusa kapena zoyankhula. Ineyo yanga ndingo yankhulako. Okay. A president akamapanga decision. I think they should choose wise people who can advise them. He should what? Amene atakuwapanga advice. Okay. Ndona ngati president akupanga decision based on the decisions ya anthu amene afuna kudya ndalama kuchoka kwa iwo. Yeah. Yes. Like he's being used. Yes. Okay. Yes. And I mean, some decisions, some wrong decisions, which they just give him good as it and instead of okay. Yeah. Okay. And then the one that he should make a government and they should make decisions based on Malawian decisions. Yes. Yeah. Not on their decisions. Yes. The other live you should go into the pages like your page. Yes. Decisions are Malawian. They should just support him. Yeah. They are supporters, which and they are not even really supporters. You know that? Hello? Okay. Guys, do you know kuti pale anthu ene akoza kumupanga support munthu not because they want to support, but munthu uja mwina amapatsa drama. You know it can happen, eh? Nde munthu akaza kuti no ufuna uime pa chilungamo supangira zinthu because za ndalama kuti we atipatse ndalama kuti timvotere panopa supanga nawo. Ine sinatumidwe ineyo ndi oruma anthuwo sinatumidwa apati Tamia jawa rumidwa ndatumidwa ndani pano no ibe mbali ya wina aliyese. Hello? Muni bwanji? Tibwino. Mwendifunsa wapena zoyankhula? Ndili ndi zoyankhula. Okay. Yeah. Dziko la filino la Malawi. Kurukuka ndikoti kuvuta kwambiri. Okay. Yeah, ndikayonena kuti anthu amene amatitsogolera. Angokhala anthu ofuna kuti azirukula m'manyumba mwawo. Yeah, azirukula iwo ndi mafamilies yawo. Yeah, mafamilies yawo kwa mukuonetsetsa nthawi zambiri. Tikakumana nawo anthu ngati amene mukabva ineyo anatilemba ntchito. Ineyo mbale wanga ali pa ntchito. Zapa chibale. So ineyo mukamanena zomwe kuti mbale wanga ali pa ntchito, kapena akwano ali pa ntchito. Kodi family yakwano ikakudetsa 22 million amalawi yonse. Waona? Lero zimakhala zinthu zovuta. Apanso kuwera vice president athu, momwe magwira ntchito yaboma kuti mwina mwake arukule anthu asangalale, akugwiranso ntchito yowo yopanga against chipani china chake chimene yowo anatulukapo. Pamuonetsetse ntchito zimene akugwira zonse zichazo. Zinonena kuti akupanga against chipani china chake, basi chigwe chipani. Maone? Momwe azipanga zothandiza dziko akapanga zimenezo zofoya. Ndathokoza. Okay. Alright. Pano panopa sitili against pane chiliyonse pano rungu yankhula ifeyo ngati Malawi. So kaya ndiwe wa chipani chanji, come have a call with me here, okay? Hello? Masaba? Kasaba muno kaino? Aswera. Ndizofusa kapena zoyankhula? Zoyankhula? Yankhulani. Lathu dandaulo. Oh yeah, dandaulani nditu. Ngoya faleza nyanya. Chakudya cha nyanya ukwera.
kumene pali panopa alinyinga zati kula bwino vita kuja dola amathethaso mitengo upeza pano dola ubawe ninga 4,000 ejakuti koma pakati pa 20,000 ejakuti tikwira mtengo wanje alimi tipondere mkoni sokolo. Ndino alimi eya okay ndithu mayi chabwino tathokoza ndikukhulupirira kuti omwe amayendetsa zimene ziyamva madandaulo lanu and I think apanga solve tathokoza yaulimi sakupereka ndrama mpaka pano masama kali choice kalenge ndrama kamena falaleza ndiyesera asankha ndrama ifa zokule zinangizoko ndama ine inalipo kale okay alazipatsa ndrama zikapanga kava yapa koma ndrama simunalandire okay yabwino ndikukhulupirira kuti madandaulo amenewa awamva omwe amapanga amalongosola madongosolo amenewa koma amene awulukwa nawo topambana kwambiri mwapanga pamenewo. Okay, tathokoza zikomo amene wanali one of the youth kumalawi kuno komanso ndi alimi kandi ndiwe mulimi kandi ndiwe mphunzitsi like mavuto omwe tikukumana nawo ndi ati come call 0999090132 uya kuti panopolo ukule sukuyenda azibamba kuma ngopeza hey koma hello yes muli bwanji ibwino kani tili bwino muyendizo yankhula kapena zofunsa ndizo lankhula koma zofunsa okay yoyamba ikhala funso dziko zoti sikuyenda bwino wina aliyesa kudziwa komano tsono pamene wandipanisa pakunena kuti chifukwa yani nyamata akangoti walankhulapo kuti apa sipakuyenda bwino zinthu zikukwera zinthu sizili bwino zikutere ape zoti nyamata jangamkoka mpaka upolisi udani kuti pamene papa ufulu wa chinyamata ulipo kapenayi ya apopo ndekuti tichedwepo I hope message imefunsa imene I hope anthu amene amayendetsalo malimva akufunsa ndi one of the youth yeah so I think mafunso ngati amenewa apanga meeting ndipo asolva zokamba zinasi yankhula koma ikondakula live kuno kusalima kwakombedza zoyankhula mukhuza kuyankhula osaopa asitingaope koma be ineka ena weposo okay tathokoza zikomo iwe amene ungosekawe atiye ndikungoseka kumanga zako izo njala munthu wakhala ndi njalatu sukuganizatu zinthu sizikuyenda kwaja yako ungaganize munthu bwino sungaganize ndikuna anthu ena amapezero akuba ifoti maganizo anawatera nde iwe unena zimenezo I'm watching you kuti pana sindibloka munthu tini let people speak kaya ndi njala speak I'm scared ne hello ya muli bwanji ndibwino kayase tili bwino amwe ndizofunsa kapena zoyankhula ndingoyankhulako pang'ono okay yeah I think it's fun kuyankhula ndizonena kuti anyway tamva kuti kuli program ya nyamata okay zasona yeah now I think that's nyamata panopo aliyesi akwenda because you was doing 2 years munthu 30 years panopo 25 years panopo munthu menali ja munthu menali 30 years panopo yes or 20 30 years 25 years 2020 ja anavota yes and waona zinthu mene zayendera from 2020 zafika panopo ndiye chimene chingamukope wachinyamata panopo kuti akavotereso apresident amene wawandichana asingi achinyamata kuyenda mazifunsa kusonga tamene right kuti program ngati imeneyi nayo sei zakapezi inali kuti ikubwera lero 2025 chifukwa cha and iwewo umboni okuti zimene akunenazo zizachitikati autenga kuti chifukwa nthawi imeneja achinyamata soto anakavotera tiwo ati kuti apangira maprogramu okuza achinyamata yes panakhala kuti anapangapo inde maprogramu enawo anapangapo kuti kumene kubwera wafuna apitirize kuti maziona zimene anapangazo inali njira ino koma baba palibe program ina iliyonse imene tinganene kuti anayipangayo panga target achinyamata ndiye ababa kamanena kuti no wapangira maprogramu achinyamatawo amene wachinyamata inalesa kuyenda kukhala pasi kuzifunsa kuti kodi chifukwa chani program ikubwera pano
ndikupasa chisanzo ndi yankho amafumu ifondo zoti anthu ena akafuna kuyankhulepo. Okay. Ku immigration. Yes. Ku immigration anapanga appoint director general mfukamba kuti anapanga ikaya kale. Ku immigration iko kuli Nyamata somana hapa chito kumene koko amene akuona afuna kuti azipanga progress. Manipese? Ndiye akamatenga anthu akulu amene ajawo ndikuwaika kutunda kuti watsekera Nyamata jora azipanga progress. Ndoti ndibona kuti organize Nyamata limenelo. Hai. Case manager inatira kukoti and coach anagamula kuti munthu zawo sanaloyenera kuti amusankhe akhale director general. Alright? Akutama ngaso akupita ku Supreme Court ndikupanga appeal kuti ile munthu jabwerere kunchito. Ndiye Nyamata aziwe lusona because musamuna ali 30 years panopo. In the next 5 years, akali 35 years. Amene akwange qualify kuti akhoza director general. And you look at the indication niko kuli anthu noti ali ma 40 ma 45 ora maina atenga udindo wamene wina losunta hapa ena aja masunta ndio kuti kunusiku oso atabali akusunta. Alright? So pena bwage Nyamata inde tukozoma kubega chifanya ndawama chwali mavuto ajibuka Malawi pa. Kumano pena bwage ali yesebale kabaye Nyamata wakhala azizifunsa mafunso. Alright? Ndichula president Medina Lingana nena usogoleri wa ziko wina wage awakare sindikuchika zina ikoti abasiri kwanga bandare. Yeah, but samachwane maina. I know. Ndichula. Manane na kuti you can never find a perfect leader. Yes. Izozo ndizo. Zona. Kumano at least pali zinthu zina zake zomwe tsogoleri akuonera kumaziona zoti akuthandiza ziko. Yes. So ngakhale perfect wawina aliyense ya kumana pali kuzofunikira kwambiri ku ziko. One ni nkhani yaja kuja kwambiri. Right? Two Nyamata panopo alipo ambiri kuti akugwira ntchito. Kodi akulandira ndalama zingati ntchito mmene momwe. Ndalama yayo akumati akalandira akaitenga ndalama ija kulandira. Akupanga naita. Bale posile za Nyamata ndi ambiri kwambiri. Koma ndalama yena kulandirayo sikuteka sokumangira kanthu kena kali moto. Wangu khala on the same circle basi, on the same circle. Zosa kulepo mene zinthu zikuyenderamu ndingani wina wake tsogolera amene wayima kuti kuvomereza kuti kuyima ndi Malawi kuti panopo zinthu sizikuyenda. So tisapuzisike ndi mastatement ngati kuti ndalamazo kuti zavuta umphawi wavuta tiyeni zikonde ndi misonkho yathu yomwe imeneyo tiyeni ziyenge ndalamazo. Yeah, chifukwa pala anthu ena amayankhula as if they are doing us a favor kuti munatipempha kuti timange chakuti ndetu kumanga, amayankhula as if it's a favor kuti akupanga zinthu kuti panga favor pamene ife tinalemba anthu ntchito Malawi tinawavotera kuti azipanga izi ndizi. I don't think it's okay kumayankhula zinthu as if they are doing us a favor. No, it's not a favor. It's not a favor. Yeah, so I think this is the time kuti Nyamata we should wake up because it is their vote that Nyamata we can turn around the things. Yes, that's very true. So when you azuke ndikuzindikira kuti tsogolo limene tifuna kupanga one line komanso two lana ngaifansi ndakhala Nyamata kana zeka. Yeah. Okay? Katundu alikwera mitengo, yes. Ndina kuti mene zinali 2020 kuti manokoso zingakhala zimozi. Yeah, we're looking at it's too much. Kumene zikupekonederera. Rate ya zinthu mene zikuperera. So you're going to agree with me, mitengo ya zinthu singamakwere on a daily basis. It only means that the administration has failed. Yes. So chimene kungofunika pano kuti acceptance ya acceptability kuti we failed. Literally, we have failed. Tatogoze. Okay, tatogoze. Alright. Okay, we're not here kupanga ataki munthu kapena kupanga ataki chipani pano tukulongoso koma ndipo ali mako. Okay, kwa anthu mene simudziwa namba yoyimba it's 0999090132 yankhulani ngati dziko lindira tonse dziko sela munthu. Okay, dziko sela munthu Hello. Yeah, Bobo. Yes, Bobo. Mwendezo yangu kapena zofusa. Andi nazo. Namukandi kusoli moja wakabla. Yeah, fusana. Kodi first of all, Richard, ni Mzuzu. Yoenda? Richard. Okay, Richard from Mzuzu, okay? Niwafuna nikuze mchukua yani, ndawa ya village. Ali mboma. Unapeza lodi
sizi mayedo amapeza kuti anthu akulonga matemo kapena chilichonse choti chikuenda bwinobwino zinapeza kuti anthu akuwawukira yanzani boma la vita komano apapo boma la chakwelali zinthu ziliwezi komano ationa kuti achinyamata tingogona chifukwa yani palibe amene akupita pa nsero yayo kuwapanga mademo ndeni masina ndikusema nene kuti achinyamata tikupanga pombali yanji kuona kuti zimene zakweyeramo alitanguti tete anthu alibe mphamvu zopangira mademo sinanga njala amwene njala nthawi jana atakuda tinayelolera kuda ndekudziwa kale munthu ukakhuda atu umakhala ndi mphamvu panopa njala angane ndalama ya renti tiyangane ndalama ya shuga nde panopa anthu alibe mphamvu ya yabwino tokoza tokoza okay number yomwe guys don't mind ujenet there is a filter kuti at least tizonera ko bwino they don't mind how I'm looking ndikungona ngati nzungu all right 0999090132 hello yes Tamia muli bwanji tili bwino mwe ndi zofunsa kapena zoyankhula makamaka okay yankhulani ineyo ndikuona ngati boma ilili palibe chomwe tingapange chomwe ingasinthe okay ndikuona ngati president athu ikapa mapeto pawo pazothekera andingati mungabwerere mbuyo kukumbukira mmene ankapangira kampeni yawo asanalumikizane ndi amene anatisiyaja kuti khaito salary okay fundo zawo zinalibe zosagwira mtima ndendi chimodzimodzi ngati timu ya mpira ngati imene ili Man City okay wakhala ikuyesa makochi ena komano amafika pena pake basi kuti ukukusanga kupitiseni so kuti mukafike ulo mukatenge chikho ndeni maona ngati chomwe achinyamata tingapange ndikuyesera kuyang'ana president wina amene tikuona kuti ndi kuthekera tizamuyike pa mpando amene yoyo komano ufusono nkumena zokuti kodi tingadziwe bwanji kuti president uyu at least ayende kuthekera president uyu ayende kuthekera ma policies akamapanga campaign jamanena zinthu zomwe afuna zasinthe ma policies zomwe afuna zasinthe zinthu zomwe ena kuzapanga ndeti kuzozaona kuti kuife tikuzopanga jaji achinyamata kuti zinthu zimene zizatukula Malawi kapena ayi yes ndeti kazamuvotera president uja tizampanga judge based on zinthu zimene zija akazakanika tisatope tisafoke ndipo tamakonde president kuti ndiwambali yakwathu kapena ndi ndineka ndingwerekeza mine njewa ndefa president yoso ni njewa ndizimukonda no ife kuti makampa jatalemba ntchito tizapanga rate kapena tizapanga assess based on somwe atipangira very true ifana nokuli panopo akunika ngati kuti even kuonera mbali inayi komwe akupangisa zawo taona kuti he's happy akuchita kuoneka kuti akumva kukoma kusangala omwe munthu ina yese mziko muno sakusangala ndi mene zinthu zilili anayenera kuti azikhala kuti ali concerned nde chomwe ningameme anyamata ndi chimenecho chokuti achinyamata 10 tisafoke tikavote tibwerese president wina zikomo mpaka tizapeze president amene tikuona kuti atichita zinthu zabwino chabwino tathokoze zikomo alright nonse mukumva pano mayouth ambirimbiri ndithu akupereka maganizo awo ena so akufunsa nde hello think ena manetwork yet kwa mayouth nonse amene mufuna mkuyankhula ka mufuna mufuse fusani 0999090132 hello Tamia job is $1. Yai, hi $1. Muli ndi mafunso kapena mufuna ngopereka maganizo anu pankhani izi? Ndi maganizo koma which a president akanapanga zona kuti opened up to every youth kuba yankhulani nawo osati zongo tenga munatengera random
komanso the other thing mafuna nenoti zinthu zomwe zikusokoneza dziko la Malawi izimayambire ndi utsogoleri wa Zabwera wokha koma utsogoleri wa Zabwera wokha wanyanya. And if anything leadership ya Zabwera ikuoneka kuti zinthu zasokonekera and pamamveka kuti anthu akuavuta izi anthu akuavuta. He is on top of every game zomwe kuseweredwa. If we are to look at an individual amene akusokoneza zinthu ifeyo tikunena kuti ndiwowo. Koma ndimafuna ndikupemphe mokuyamikira kuti ichiwe chipangati mchenzo chabwino. Koma ndimafuna ndikupemphe kuti utatsegulanso ma-opportunity ngati awawa kwa anthu aku diaspora amene sangakupeze mujana nine nyamata wa ku UK kuti ndikodula kukuyimbira mifoni ku Malawi. Ndekote ukanakhala kuti unatuka ma WhatsApp lines for people in diaspora. Yeah, I think next time we should my WhatsApp lines. Yes. Okay. Yes, so my point is ndiyankhula komozungulira pang'ono koma my point is zinthu zambiri zomwe zikutisogoleza Malawi panopa. People are not paying attention to inflation, kuti inflation ikukwera bwanji. Inflation ikukwera chifukwa chonena kuti forex trading anasira amwenye amene alibe nazo ntchito ya consumption zinthu zomwe amadya ndi zawo za iwowo zinthu zomwe akutigulitsa ife zomwe ife tikugula. So Amalawi tikakatenga forex kwa amwenye tikuntenga modula tikakaoda zinthu tigulitsane tokatoka we want to produce as Malawians. pamene tikukweza inflation kwambiri. So chifukwa chona utipowa masiku kusamala za forex trading izizi zikuoneka ngati ngofunsa koma zikukweteka Malawi daily. So muona kuti graph yomwe akuikumba ndi yayikulu kwambiri sitingafikire ma areas ambiri amene akuputa. At 2063 projects yona kuti Malawi akakhale wotukuka. ATM stands for agriculture, tourism and mining. Mukaona kuti investing in technology is not there in this modern day of technology. Malawi cannot invest in technology. And agriculture, mukapeza kuti even mega farmers apata fertilizer, kungu apata allocation, but they never get the fertilizer. Ndakupanda kapanga produce plant. Komanso pena tsamango tukwa na bona anthu ifenso pena paketi nabadwa mosiyana. Anthu ena atenga ngongole ite kugulira fertilizer aukangulitsa akadira agulitse foja agulitse nthawi ya season. That's the one. So gabu yomwe ifunika kuti wanditsibendeza kuti iwanditsidwa. Also, my people of influence, I applaud you. Big time, big hand for you. Thank you so much. Yes. So my family reflected from their own values just because they've seen money. Chimena ichichomwe bangita anthu kunena kuti anthu amene akukhala ndi ndrama mumayiwala kuti ndrama zomwe mwazikundikira lero. The same money is creating a very big hole in the economy. That if you were so inunso akusowane nawo. Yeah, that's very true. Inunso you are not spared at all. Yes. You are not spared. So let's stop this road nonsense at Malawi. Yes. Let's unite. There is no way Mulungu akanatenda ana Israel kupita nawo ku Canaan without first reconciling. That's what was the 12 tribes of Judah anali woyambana. Yes. Kumanapa ngakaye reconcile before going to Canaan. So why do we doubt ourselves to be to Canaan when we have division, when you have nepotism, when you have cronyism, when you have tribalism, rules, we have lines between ourselves. Yes. Tunacho sijatenga. Amalawi it's in the mindset. It's kuombera mmajazina zili zonse zilizo kunjala ya lelo kunjala ya mawa. We have a very long life to live. Kwambili. Ndisirebo. That was it. All right. Just wait. Just a second, okay? Okay. All right. Sorry, na busy ndizi nazake. Nabwera message na gap. All right. Nde kwantu amene mufuna kuyimba tidakali we have a long way to go. Sidinati.
sitinati mayina atatu 090132. Hello. Fune waduka 0 mayina atatu 090132. Aliyese pamalo pake chete. Hello. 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 Muli bwanji? Yebona. Chibwe mwendizo yankula pena mzungu fusa. Hello. Mwendizo yankula kapena mwende mafuso. Baba tu mufati ngolimbikisa kuti ababa program yamba usasire ubiririze. Tathokoza. Izinto kajini. Okay, tathokoze. Yebo. All right. So guys, we have 15 minutes left. Good into zatu zite. Koma, don't worry, this is not going to be the first and the last program here. Hello. Tamia mwanga sovana. Yes, mubanje. Inero ndi maganizo zabe. Okay. Ina mama ndikuonera. Malawi sutu ufunika ma politicians. Zina mizana hapo kuti kubwa wina 1-0 chanchana nayo. Tufuatu awawaso simena kuti awanda 1-0 fa ulamulo wapita so unavuta something. Koma chomwe chikufunika ikanti mumana pangira president wakuti uja serikali ndeno serikali uja fana kuti Malawi ndifana opusa kwambiri mafuna kuti serikali uja azibangidwa by order zilamuliriza. Idzamulidwa ndi serikali. Anda serikali zikhanga dictator chonje fa ipende fana opusa kwambiri. There's no way mumu zimsavutira baba wina zikati bomba ndomwe kumanga kabinacho. Tathokoza it. Yeah, nakali Okay, so munajo, okay, fine. Yankulana. Komaso mumu ndikuonera. There is no way muntu oti boma lakhala 5 years kenako azipanga campaign. Bezivali malamulo ena zona kuti boma ikakamini chipani china chake chikalwa mu government. Chipani chimenechi after 5 years samapangeso campaign. Okay, chabwino. For 5 years ijande ambiri. Campaign azipanga period meji. Okay. Tathokoza. Okay. Mayuthi akupeleka no ndemanga zawo ena kudandaula enaso ndithu akutukwana mu comment section kusilanga no zinthu sizikuyenda de panopa ineyo ndine munthu wompetesa wambiri. Okay. Hello. Hello. Yeah, muli bwanji? Ndine muli bwanji ma. Tili bwino. Muli ndizo yankhula kapena zofusa. Kwabula chigala moto panjapo. Oh, you do that. No da wale kuti muntu aliva live. Ndizo yankhula. Mafunso ndilibe chifukwa oyankha mafunso palibe. Mafunso mwinawo koma simufuna kufusa iforo yankha palibe. Okay, tangofusani. They are not interested kuti ayankhe. Yeah, koma tangofusani just in case mwina fuso lili wafika ndoti mwina. We have a few ways before I go to ask. Chintuyamba, I want to recommend you. Mafandi kuyamikireni mai. Zikomo. Kuti inu ndinu munthu wolimba mtima. Kwambiri. Tsikana ngati inuyo kumakwanitsa kupanga host program ngati utachinyamata tibwere pamodzi. Bereke madandaula athu kapena tinene mavuto amene tikukumana nawo. Sizokwera. Nanga kudandaula kuti pali anthu ena ake amene mukumditukwana ine nda mukundinyoza mukaza ndikukukanira chanchana. I was following your program. Okay. Ine ndipita John Chinangwa ndikuimbira kutoka kumakuchi. Okay. Yes, my dear. Kwena chinthu choyamba ndanja amene tikuanera kuti ndabra mpini ndakhakaka ndakhulukunye amene amakunyoza iwe. Okay, chabwino. Mfukwa ndi mabuti likas. Alipo anthu ena ake ntchito yawo ndi mayesibana. Ipo yachi nyamata ku Malawi we have been used for a long time. Naba kugwirisira ntchito kale. Ndipo amatinamiza nthawi zonse ali tinatsogolera mawa ali ndale msamachiti ndale ndizopya. That's not the case.
Chifukwa amadziwa kuti iwo wakupindula mmenemo ndipo ifeyo it doesn't hold anything. Amangofuna kuti ife tikhale makasu. Kuti tidziwopa kuti ayi tikayankhula izizi chanchani. Andimanga. Pamenepo. Tikayima ingati khasu tikachoka kumunda imatenga khasu kulisiya pakhonde kati. Anthu apita mkichini akapika nsima amatenga nsima ukakhala pa table. Ngaliona khasu litapita pa table. Kwambiri. You see? Ndiye ziko lino lili pa mavuto akulu. Chinthu choyamba vuto lathu lalikulu limene ndifuna kuti I should highlight here. Yes. Mulibe democracy mziko muno. Mziko muno muli majipati. Muli zipani zambiri koma democracy tilibe. Chifukwa democracy imapereka mphamvu kwa anthu. If you look at us today mphamvu tilibe. Koma mphamvu zili ndi aja timalemba ntchito. Amene amabwera aja kukhala nafe pamaliro, kukhala nafe zikwatizi namwali chonde mukandivotere. Ine ndifuna kubwereseni chitukuko ndikutumikireni. Amene aja amene ali ndi mphamvu. Chifukwa ife tinako lero. Now today to look at this country, anyamata ambiri are unemployed. That's great. Anasogonekera. Sakuyenda. Amene akukunyoza iwo akakakaba mpine nali nyumba kwa mawa akujaza mai yawo. Sakudziwa yani. We cannot afford anything. Olo box amene amagulia bagwawo ndi mai yawo. Koma akafuna kunyoza, amanyoza ngati they own something ali china chake. They don't have it. Ndipo kanamba kusintha kaganizidwe. Ndichifukwa chake ananena kuti mindset change. Tikwena kuti ifeyo kaganizidwe kathu amalawi tikasinthe kwambiri. Tiyambe kuganiza bwino. Maka ifeyo achinja maka. Andala jama tidenga konse kuteteni muzika menyana. Anyamata amene maona ndaona jama tenga sikwaje chani mabana chani. Ndi antoti akuvutika ngati mene tikuvutika ifeyo. Ola makhazi ora alipiridwa ameneyo? I don't know ngati amalipidwa koma chefuna atitu. Kufuka munthu wina wake ngati akukwanisa kubaka ya 1 billion chakuti. Niwe ndikukuza kuti 100,000 ipitoka amenya auchi. What is that? And 100,000 is buying what today? If you have a value 100,000, you go in the shop. Ukabira ndija. Mushogo mulu. Ndezo sezi zimachitika faja umphawi. Koma umphawi ndiokonza. Kwambiri. Amachita upanga tiyezi anthu njala zimene tili nayo ndiokonza. Cholinga choti ifeyo amalawi should be reduced to beggars. Tizingopempha. Yes bwana. Yes bwana. Ena jama mafotokoza kuti ena akumagawa mabanzi ndifo. Wada umagawa mabanzi ndi ari mabanzi ndi chani ndi froze. I heard that call. Yeah. Mabanzi ndi froze wakumagawa kuti muntu atese njala kapena ango should have a taste of a drink kuti ndamako chokumoja zilitoko. Natokoza. You see. Natokoza. Ndio kumva kwawo kwambiri. Anthu akuya ndithu ndikumvetsetsane. Choni ndipo seyachinyamata tikwena kupanga zinthu zoti tisinthe zinthu. Akakhala kungokhala mapilikazi basi umangopembeza. Mangokhala maisi bwana. Sizithandiza. Tathokoza eti. Nthawi yathu mayi ndithu zikomo kwambiri. Amene wakuganiza komanso amene wali kutsogolo wachite kuthekera. Tikuona anthu ambiri they don't have capacity. Okay, chabwino tathokoza eti. Sure, man. So continue with what you are doing. Okay, tathokoza. Thank you so much. Mukuona nokha achinyamata ndi amenewo akuyankhula ndithu apa pati kupatsa mpata achinyamata adzifunsa adzipereka ma opinion yawo. It's up to them. This is live. This is not edited video kuti apanga edit kapena talemba munthu ntchito kuti adzionera mafunso achinyamata chanchani. We want aliyese azizimvera yekha pano chifukwa ineyo ndi chinyengo ineyo za chinyengo zisindipanga nawo right ziko. Hello. Yes, muli bwanji? Ndili bwino, inu muli bwanji? Tili bwino. Mwe ndizofunsa kapena ma opinion? Ineyo ndifuna ndiyankhuleko komanso ndinkhati kuti funso. Okay. Nanga ineyo mutipititsira uthengawo. Aifetetsetsa ndithu ndipo utenga ufikira anthu ambiri ndithu. Chabwino. Ine funso langa ndilonena kuti kodi zonse zimene akupanga mu dziko lino kukweza katundu deire mitengo chilichonse chikusintha tsiku ndi tsiku
akukumbukiraso anthu akumudzi pamenepo ndi pamene pamafunika di mayankho. aha chifukwa chonena kuti anthu ena ntchito akupeza kuti akuyesa kugwira ndikumalandira ndalama koma zikukanika kuyesa umu ndi umu mabhizinesi wa ndikumapanga koma zikuvuta tikapita lero ukagula chinthu mati ukapeza mtengo wina ndiye ndikumazifunsa kunena kuti kodi anthu akumudzi amene ali kumudzi mobva kuti kulibe zigeza kuti mwina madera athu ngati ineyo ndili kukalonga ndimainaona kuti kunoko kanifana uma umudu ndimene zinalili lero lino pa 21 February 2025 Tsikana amene Tamia kucheza ndi anthu kumawafunsa kumamva mavuto awo komanso way forward yawo amene akuonera kuti dziko litha kuchita bwino